Cummà, dicite 'a verità, ve so' piaciute 'e struffole che ha fatto muglierema? Assai, cumbà, se squagliavano 'mmocca tanto che erano belle. Ma chi ve l'ha 'mparato d' 'e ffà accussì, cummà? 'A capera mia m'ha dato essa 'a ricetta. Io l'anno passato pure 'e ffacette, ma me riuscettero malamente. Maritemo pe' s' 'e mangià, l'avette 'a mettere a vollere dint' 'a na caccavella cu nu cucchiaro 'e bicarbunato 'a 'into. E che erano, cicere? Ato che cicere, chille erano friccille 'e Vianova. Menettero nu pucurillo tuosto, ma 'e sapore erano buone. E ghiammo, me, nun ce perdimmo in chiacchiere, jammo. Sparicchiammo 'a tavola, facimmece sta tumbulella. Cumpà, ma si arapite 'o buco 'e ll'anno passato è inutile che 'a facimmo. Marè, chille 'e nummere so' 90, ce stanno 'e mie e 'e vuoste 'int' 'o panariello. Ma chille 'e mie nun ascevano maje, ascevano sempe 'e vuoste. E stasera tiro io, po' darsi che sarrà già 'a fortuna vosta. Amen, cumpare mio, amen. Neh, quanto facimmo 'a cartella? Facimmo tre cartelle, ciento lire. Allora io me ne piglio seje. E sei me piglio pure io. E quanto sarria 'a posta? So' giusto 600 lire. Ciento 'a quaterna, cientocinquanta 'a quintina e trecientocinquanta lire 'a cartella chiena. E l'ampio tanto niente. E facimmo pure 'o situato. Chelle 600 lire songo, comme 'e spartimmo? Ave ragione 'o cumpare, dateme 'e sei cartelle meje. Ecco qua, cummarè, scegliete. Pascalì, damme na cartella cu 'o 29. Tiene ccà, tiè, chella cu 'o 29 a te e chella cu 'o 7 e 'o 16 m' 'a piglio. Nun è scemo 'o cumpare. Cummarè, io saccio chello che faccio. Neh, vi raccomando, eh, aizate nu poco 'a voce quanno chiammate 'e nummere pecché io non ci sento tanto buono. Mettite 'o microfono pe chisto, cumpà. Va bene, allora ci simmo. Jammo avanti. 'A mano è libera. E pure chesta. E pure chest'ata. E a quanno 'a mano tenite? E me so' confuso, cummarè, aggiate pacienza. Ndrè, levate d' 'o sole. E che è stu fatto? Io 'o nummero tre, cumpà. E dicite te, si no io nun capisco. 'A femmena annura, 21. Iudice si me vuò bene, Carmè. Si stato sempe 'o core mio e tu 'o ssaje. Una cosa me facite disturbà, aggiate pacienza. Ma chillo ha tirato 'o nummero durice. Na tracchia v'ha da ascì. A chi ce va male. E che è sta tracchia? È 25 Natale. E voi Natale m' 'o facite addeventà na tracchia? Accussì se dice quanno se tira. Voi vedete, voi vedete. Sette scuppette e a fa pipì e se ne carette. Povero cristiano. 'O munaciello 37. 'E mazzate 38. Na zoccola sotto 'a tavola. Io me metto paura. Ma che avite capito? Chillo è 'o nummero che aggio tirato, 89. Puzzate passà nu guaio, va! M'avite fatto squaglià tutte 'e struffole 'a cuorpo. Nganna v'ha da ascì 'o 39. E a voi avesse ascì 'a n'ata parte. 'O muorto che parla, 48. Chiagneva Lucia. E pecché? Vulevo 'o pisciulino dint' 'a pummarola, 46. È stata sempe 'ngiarosa chella guagliona. Pascale io 'o 29 comme 'o tiene? Nguaiata, mugliera mia, nun po' caccià 'a capa 'e nisciuna manera. E vire d' 'o fa ascì che a me me serve. Eh, l'aggia piglià sulo cu 'e ddete. Ve pressa 'a cummara, già vulesse fa 'a quaterna. 'O ciardeniello 'e mammà, 51. Eh, aggio fatto! E annettete. Aggio fatto 'a quaterna, 38, 46, 51 e 89. I' che sciorte chillo cumpare! 71, scappa 'o E lievere. addò va, cumpà? 'O ssapite meglio 'e me, cummarè. E io saccio chesto. 'A sposa 'a teneva cavera e pelosa. 'A che? 'A pelliccia, quanno partette p' 'o viaggio 'e nozze, 63. Io avevo capito n'ata cosa. E tu capisci sempe a modo tuo, vizioso che sì. Mammà, 'a gatta ha fatto 'o pupù 'ncopp' 'e carbone. Ha fatto buono, accussì so' cchiù addiruse. Ma dicite buono 'e nummere, aggiate pacienza. 59, cumpà! E sape tutt'isso, sti stroppa. Ma chi l'ha fatto 'o giovane 'e postiere? 'A disgrazia, 17. 'O maletiempo, 83. 'E carcere, 44. 'O malato, 26. 'O spitale, 73. 'O culera, 84. 'O campusanto, 1. State facendo venì 'a fine d' 'o munno. E tirato quattro numeri cchiù allera. Ecco qua, cummarè. 19, 'a risa. 55, 'a musica. Pulicenella, 75. Cumpà, e luate sta coscia 'a sotto 'a tavola. E 'a nun m' 'a metto 'ncapa. E vuje 'a state 'mbrucinanno vicino 'a coscia mia. Sangue d' 'a colonna, ve state piglianno 'o passaggio cu muglierema. Ma nonsignore, chella 'a cummara s'è 'mpressionata. Rattuso, nun te lassa niente, nun te lassa. Ma che state dicenno? Ma comm'è che stammo dicenno? Io t'aggio 'a luvà d' 'o munno. Mamma d' 'o Carmine, ce simmo 'ntussecate Natale e 'a tumbulella.